Today we are making callaloo sandwich. As you can see, we have two giant bread. Seasoning our callaloo with sweet pepper, Scotch bonnet pepper, onion and tomato. We have season to the bone, jerk season, and we also have a special guest, Jennifer Robinson, and we are both preparing the sandwich and food ready. Sandwich a mek, and mi a tell yuh seh di people dem get weh. Look at dis young likkle bwoy, see deh? Him a get inna it, di sandwich mellow. All a girl yah, a two plate a sandwich she eat, yuh know. Hey, mi nah share my food. Mi nah gi nobody none a my food. Mi nah tek no phone call. Mi a eat it all fast. Mi nah share my food. Nobody nah.